おはようございます。お時間になりましたので始めます。本日はお忙しい中、ラックと BMC の共催オンラインセミナーにご参加いただきありがとうございます。私、本日司会進行を務めさせていただきます、株式会社ラック金融事業部の田畑でございます。どうぞよろしくお願いいたします。さて、前期より数えて4回目となりました今回は、海外における最新メインフレーム攻撃と防御をデモンストレーションで再現ということで、これまでご説明してまいりましたメインフレームのセキュリティリスクについて、攻撃と防御、両観点を実際のデモンストレーションを交えて皆様に体感していただきたいと考えています。本日のアジェンダでございます。前半パートで BMC 様、3回目の登場になりますが、クリス・チャドがご説明いたします。後半パートでは、ラックのメインフレームエンジニアがデモを交えた BMC 製品紹介をいたします。ご質問は適宜お手元のチャットでお願いしたいのですが、この上での注意点をご説明いたします。前半パートは字幕付きのレコーディングセッションとなります。このため、視聴者様側がカーソルを動かすと、このように画面のようにですね、下段のメニューバーと字幕が一部重なります。一定時間を置くとバーは消えますが、ご視聴の際にはご留意ください。はい、オープニングはここまででございます。早速前半パートに入らせていただきます。はじめに2分程度でございますが、弊社の執行役員、最高技術責任者の倉持のビデオメッセージの後、BMC 様セッションに移ります。それでは、ここから40分程度、よろしくお願いいたします。皆さん、こんにちは。株式会社ラック執行役員最高技術責任者の倉持弘明です。本日は株式会社ラックと BMC ソフトウェアのオンラインセミナーにご参加いただき誠にありがとうございます。今日のオンラインセミナーのテーマはメインフレームのセキュリティ対策です。これまでのセミナーでお伝えしてきたメインフレームのセキュリティ対策のポイントは3つあります。1つ目はメインフレームのシステムであってもサイバーセキュリティの脅威にさらされているという認識に立って物事を考えていく必要があるということです。過去のセミナーでは実際にあったメインフレームへのハッキング事例などをお伝えしてきました。メインフレームのサイバーセキュリティ対策にはどのように取り組んでいけばよいのでしょうか。2つ目のポイントはメインフレームのシステムも他の高会計サーバーと同様のセキュリティ対策を講じていきましょうということです。前回のセミナーでは NIST のサイバーセキュリティフレームワークなどがメインフレームのセキュリティ対策を検討する上でも役に立つということをお伝えしました。しかし、メインフレームのサイバーセキュリティ対策を進めようとしたときに問題になるのは人です。つまり、メインフレームのエンジニアはサイバーセキュリティに対してはあまり詳しくありません。逆に、サイバーセキュリティのエンジニアはメインフレームについてはあまり詳しくありません。このメインフレームエンジニアとサイバーセキュリティの専門家の間のギャップをどのように埋めていけばよいのでしょうか。3つ目のポイントは、メインフレームエンジニアとサイバーセキュリティの専門家の間にあるこのギャップをツールを使って埋めていこうということになります。株式会社ラックと BMC ソフトウェアは、このギャップを埋めるプロダクトとソリューションをご提案してまいります。さて、本日のオンラインセミナーでは、メインフレームへの攻撃について実際の攻撃シミュレーションをご覧いただきます。そして、メインフレームのセキュリティ対策ツールとして BMC AMI Securityについて実際にデモンストレーションを交えてご紹介をしていきたいと思います。どうぞ最後までオンラインセミナーをお楽しみください。Hello, everyone. Good to see you again. This is Chris Repair with BMC Software, and today we're going to be talking about some specific types of mainframe attacks, and we're going to be demoing them. We're going to show exactly how a hacker can do these attacks on the mainframe, and then we're going to show side by side our software that's able to detect in real time these offensive attacks so that you can have automated response or send alerts for incident response. And I'm joined here by our very savvy mainframe hacker, Chad Rickensrud. So let's do some quick introductions in case we do have some new people, and then we'll just jump right into it and have a pretty fun session here. Fantastic. Thanks, Chris.
Well, I'm delighted to be here again. My name is Chad Rickensrud. I am the Director for Security Services Mainframe for BMC for North America. I've been doing consulting now for several years. Prior to that, I worked in the financial services industry, where I ran global data center operations, mainframe infrastructure, and ultimately developed some of the world's first mainframe pen testing and security organizations focusing on offensive style security techniques for the mainframe. And I am delighted to be here. Awesome. Thank you, Chad. And didn't you just actually get accepted to speak at one of the premier hacker conferences on a new technique you developed? That's true. That's true, Chris. That is breaking news. A few days ago, a friend of mine and I were accepted to DEF CON in Vegas to talk about some new techniques that I can't talk about yet, but are going to be kind of fun. So stick around for the first week of August. Awesome. I look forward to it. And hello, everyone, again. So I'm Christopher Perry, the Principal Product Manager for our software solutions. My background is doing offensive cyber with the military as part of U.S. Cyber Command. And here I lead our AMI Security software, our strategy to help take some of the things that Chad and his compatriots are doing, package that into software so you can have all of that capability in-house on your own mainframe to detect that malicious and anomalous activity. So let's just jump right into it. This is our very easy, very clear layout for the day. It's just going to be 7 short demos, and we'll talk about how they work. We'll go through, you'll see them as videos, and we'll talk through exactly how to catch them. And this loosely follows, not directly, not always, but loosely follows kind of what you'd see with a hacker doing an attack to get onto the mainframe. They'll start harvesting credentials, gaining access to sensitive data sets, usually do an escalation to get full control over the system, and then they'll start trying to modify some core sensitive files for persistence. So each of these will be a demo that we show how at each step of the cyber attack chain, we are able to detect and stop this offensive behavior. So let's just jump right into it. So first one is a password spraying attack. And Chad, I'll let you kind of start off on it. Yeah, I mean, this is pretty common. We've done this a lot of internal organizations, and a lot of we see a lot of attackers do this style attack as well. I mean, ultimately, the easiest way into a system is just through the front door, right? So you take a user or your attacker who maybe has been able to identify, let's say, a couple of different user IDs on the system that work, and then maybe comes up with a list of 3 or 4 passwords that would work for each ID. And the goal is to just try them all, right? And see if we can get them, find one that works. Yeah. So let's look at this demo. And while we started off, Chad, isn't just logging in with the username and password cheating? Is that even hacking? I mean, yeah, but whatever gets you there, right? I mean, the goal, if the goal is to get access to your system, who cares how I do it? And if it's about efficiency and time and money, as it is for just about everybody, then why not take the easiest route? I mean, if you look at the Verizon data breach report, you'll still see that reuse of passwords or shared password credentials still like the #1 way that people get breached. Oh yeah, and in my prior life, I would always use credentials to log into an offensive system, to an adversary system, well before using some complex cyber attack. So yeah, let's run this real quick. So here is just, again, a short demo, and you'll see on the left here, this is Chad working behind the scenes, where he's going to be running his password spraying attack. On the right is the Security Command Center. So this is the solution that we have that allows you to do that real-time detection and response capability. And so this is a script using Nmap, and this is a out-of-the-box open source. You have Linux, you have Nmap. Sorry, it's a Mac. Very common. Yeah, I know, I'm the worst. Big Linux guy. But you can see it right now trying to run the user ID and the password against the mainframe. Again, automated script. Trying all those different user ID password combinations, waiting to see if one of them hits or not. And ultimately, when it's done, hopefully, oh, there we go. But so what you're seeing here in the command center is cluster flares lighting up, all of these failed login attacks. But the reason why password spraying is effective is because
you normally have a limit on how many passwords you can try against a specific user before it locks you out, right? We've solved that on the mainframe already. But how many users do you have? How many accounts do you have on your mainframe? So one of the things Chad has found while doing penetration testing is that there can be a single very common password that an individual probably thinks is unique, thinks is clever, that they're going to use. And using these kind of the same way the human brain works, try that specific password against the thousands of accounts on the mainframe, and he almost always will gain that initial access. Yeah, one of the beauties of it is just picking one password, right? Just picking one password, running it through 10,000 accounts, because somebody is probably using, June at 2021 as their password. Yeah. I mean, it meets all the criteria. We only need one, right? Yeah, absolutely. And what you're looking at here in the command center is the ticket page, right? So you see that multiple TSO logon failure. And so what our software will do is it will identify what normal looks like for your environment, because you're always going to have some failed passwords. You don't want to alert every time someone mistypes in their password. That would not be helpful. So it'll detect what is normal. And if there's a spike in a certain amount of time, demonstrating this automated script against your thousands of accounts, you can get that high fidelity alert that someone is trying to attack your system. So that's how we can detect and contain that user, that malicious user, before they even get that first access. And we'll get into automated response a little bit later, but this can even block that IP address to keep them from even trying more accounts. So it's pretty powerful stuff here. But let's pretend you didn't have AMI Security. So they now got on. One of the first things that hackers like to do many times is harvest credentials. Because if I have access to one person, they may change their password, it might get locked out. But if I have access to dozens of people, that gives me persistence, gives me the ability to log in multiple times. And more importantly, the more credentials you have, the more access and authorities you're going to have by the numbers game, right? So Chad might be able to gain access to now someone who has database control or access to the specific file that he needs. So Chad, what do you think about harvesting credentials? Hey, let's run the demo. I got a couple of comments to make as it rolls out here. Sure, let's run it. Okay, so I'm just on a RACF system. I mean, I can type this command, rvar is going to show me the access or where the RACF database is. This is not considered secret information. This is very gettable information for anybody, really. But what I shouldn't be able to do is what's about to happen here, which is view the RACF database. And I might try this on any given system, because if I can view it, then I can copy it. And the way that this attack ultimately works is then I'm going to take that RACF database, download it, and start cracking passwords, right? So what did we come up with in the tool, just in my brief view of the RACF database? Absolutely. And so what our solution does here is the agent that sits on the mainframe actually enriches records. So when you have a log that is produced by, type 80, if using RACF or one of the other ones, it will actually say, Chad tried to open, or Chad did open or modify this data set. However, what we do is we enrich the sensitive data sets like the RACF database, so that when it comes through, it can be automatically triggered as an alert. And so what it does is it builds directly into the system out of the box the capability to have these, again, high fidelity alerts that someone is accessing the RACF database. And this is an interesting one again, because you might say, well, the passwords are encrypted. Chad, how hard is it to crack these passwords? As long as you've got time, anywhere from seconds to hours. But if I have the encrypted password, I will get it eventually. Absolutely. Unless you're using passphrases. Yes, we are big fans of passphrases here. That's What's right. the XKCD comic? Yeah, horse, battery, staple something. Yeah, I mean, if you have a 30-character passphrase, we're not going to be able to get that. Yeah, so definitely something to consider. Most of our clients do not have passphrases. No. That is a pretty rare thing. But if you are looking for some of the best ways to protect against this, this is that. And Chad, what do you think? How many people should have the ability to open this RACF database? Nobody. No one, Chris. Nobody should have the ability to read the RACF database, period, stop, full stop. The utilities that need to be able to read it can read it via their own access because they're privileged utilities. But no individual should have the ability to
directly read the RACF database, because that person is a target now. I mean, if I find that there's 15 people in your organization who can read the RACF database to their data set permissions, then those are the people that I would, necessarily go after for sure. Absolutely. How many, when you're on site with clients, how often do you find people with access to it? Give me a number there. Almost always. Yeah. So this is an area where you can, again, guys, help protect your environment out of the box, enriched records that will automatically detect the sensitive data sets like the RACF database with pre-built alerts that will inform you if anyone's doing something malicious or anomalous. So harvesting credentials. Our hackers been successful here because we weren't able to stop AMI Security. So the next set is access to sensitive data sets, APF data sets. So how many people should have access to these APF data sets, Chad? Well, I'm going to say none. Also, just like the last answer. Obviously, you need to be able to update your APF authorized data sets from time to time. If you install maintenance, if you install a new product, if you create a new user module that's authorized. But I would advise clients that should be a checkout type thing where you check out a privileged ID, you do the thing as part of the change control, and you check it back in. Nobody should have update access to these libraries as part of their daily usage ID. Again, that's just another target for me to try to take over. I mean, what's the difference between someone with update access to APF or special in operations? What's the difference there? Time. I mean, you're giving me an extra step, maybe. But it's pretty straightforward stuff, yeah, right? I mean, it's trivial to get from one to the other, either one, right? Yeah. So yeah, you want to avoid those as well on your daily IDs, right? Absolutely. And again, so to make that clear, if you have access to an APF data set, you are a special operations user. You have to think of it that way because they have that ability to do it. And so in this case, again, what do? We tag the APF data sets. And this is a real fun one because we found while working with a lot of our clients who installed AMI Security, they weren't even aware half the time of some of the APF data sets they had, people who were updating and modifying them. They thought because they had RACF or top secret ACF2 in place that they were secure there, that they set up their privileges, all their users were restricted to what they should have. But we live in a dynamic world. And the reality is when you have thousands of users in a really, really big mainframe environment, it's really hard to do this well. So AMI Security gives the capability on top to actually check to see how well you've done at stopping that. And you don't know how well you've done until you monitor it in this way. So let's take a look real quick. I'm going to jump ahead on this silent video to about right here where it starts. And so in this case, Chad, walk us through what you're about to do with the APF data sets. I mean, I'm really just going to, on this one, I think I'm just going to open up an APF authorized data set and see what kind of access I've got to it ultimately. And if I know that I have the ability to update it, then frankly, well, that's all I need is the ability to update that data set, and then I can go forth and do my exploit or whatever the case might be. So in this case, all I'm doing is going in here and seeing, hey, can I take this load module and try to copy it into another data set? And if this is successful, then that's it. It's game over. Now, whatever malicious payload that I created inside of that load module, I can execute on the system. And I could do it quickly. And so the goal would be to know immediately, right? I mean, we know that like time to detection equals success in almost all breaches, right? So the quicker we know that this happened, the quicker we can respond by maybe canceling and locking out this user ID or whatever the case might be, before I get an opportunity to start then, exfiltrating data or creating some kind of ugly persistence. Absolutely. And you can see how in this demo here, right, as Chad was doing on the left, on the right side, the security command center automatically updated, hey, this load happened. And again, these are visuals, right, which are very useful for seeing it. But in reality, you're not going to pay someone to sit there and stare at a dashboard all day. So it's about the ability to have the out of the box pre-built alerts that can create tickets. These tickets can be something you manage here. You can see in this example, we did a couple of practice rounds of modifying APF authorized libraries. And so there's a lot of tickets here going back, the past 10 minutes. But there should be a single ticket for each event.
right? And then you can go and remediate. And one of the nice parts about Security Command Center for you larger organizations is that this has the ability to integrate its tickets directly into your enterprise system. So that's, BMC Helix ITSM, if it's Splunk, if it's ServiceNow, however you guys are doing your orchestration and automation and response, this can trigger that for the automated workflow so that you can effectively and efficiently go in and manage the security event that just happened. So again, really powerful capability where many of our clients, before they have AMI Security, don't even know what's going on. They believe they do because they have the policy, but reality hasn't matched their policy. And because they don't have the ability to look at it in real time, visualize it in this way, they were just unaware of how many holes truly existed in their organization. So this next one is kind of building quickly on what we just had. So Chad, you have access to an APF authorized library. Yeah, I mean, this is what comes next, right? Once I'm able to, my friend Mark Wilson says that, if you've access to APF authorized library or some such, you're limited only by your creativity and your coding prowess, right? So this is a simple, easily detected type of attack, but it basically just goes to show you this is the one that is also very well documented in the wild, right? I mean, and if you're going to find somebody who's looking for a way to take advantage of your unprotected APF authorized libraries, this is what they're most likely to find, right? And absolutely go in and update, escalate my privileges immediately. Let's see how immediate it is. Let's run the script. Jump ahead a little bit. So in this one, it's got the setter ops list running. Yeah, that's basically our baseline, right? I mean, let's check in to see if you've got the privileges already, and so we don't. So you're a low privileged user. That's what you just proved. Yeah. Now what are you calling? This is this program that I just dumped into the APF authorized library that is now going to flip some bits in memory and basically make the system think that I am a privileged user. And this program, it can be downloaded straight from GitHub, right? Yeah, I mean, there's 100, quite literally 100 different versions of this already out there online. I mean, this is a pretty common privilege escalation program. So, and then I'll just run the exact same command again, and boom. Absolutely. I'm partial to the elv.apf one on GitHub. If anyone wants to check it out, that's I think one of the earliest ones. And boom, you can see right there, RACF escalated privileges in AMI Security Command Center. And again, I'm going to use this word that comes up a lot, enrichment. How did Command Center know that it was there? Because we enrich the records with this kind of information. For the privilege side, it will actually check, are you special in operations? It'll even check your USS privileges. And it will maintain a database of what Chad is. And if that ever changes, it will flag the record to show that this was in fact a privilege escalation, which makes for a very simple, very straightforward type of alert that you're able to build a ticket on. And in many cases, for something this scary, would want to do automated response on. So again, enrichment. If you're trying to do this with just SMF records, you can't. Right? It has to be the enriched data that takes a look at the control block in memory and adds that directly into the log. This is that next level of security capability beyond what comes with the regular IBM utilities. As you can see there, emergency, user has obtained escalated status. This is all out of the box, day one. If you install this on your mainframe environment, you will be able to tell if someone does this. And that's some really powerful intelligence that happens. I actually have, I'll tell the story in the next one. So after that is privileged user monitoring. And why is privileged user monitoring so important, Chad? Well, I mean, ultimately, if we are successful in one of a myriad types of attack, or if one of your privileged users just gets their credentials stolen, or God forbid, one of your privileged users just decides that they don't like your company anymore, it's really important to see what they're doing, right? I mean, it's more important to see what they're doing than anybody else on the system. So if they are, for instance, just starting to hand out special to everyone on the system, right, to just create kind of general chaos, or
if they are all of a sudden deleting a bunch of data sets that don't need to be deleted, I mean, we want to know what the people who have the permissions to do those types of things are doing. You know, and I want to add a fun story for this one. We were actually a current customer of ours, one of the largest credit card processing companies in the world. You'd all recognize their name. We're doing a sales process with them. And this was an interesting one because the head of mainframe he didn't believe he had risk. He didn't believe that there was anything wrong. It was the security team that was mandating that they get some information into their enterprise SIM. So he was not a fan of everything that was happening. And so we're getting set up, we're showing that we can do. The enterprise security team is very happy, but the senior mainframe guy starts taking a look. We've been installed now for about 6 minutes. And right off the bat, he homes right in on the special operations tab, and he recognizes a user ID of one of his users. And he looks me right in the face and he goes, "Hey, your software is not even working. I know her. She doesn't have special operations. Your data's wrong." And so I know that data's not wrong because I know it works. So we had this weird interaction where I tell him, I was like, "Hey, we were getting the data as it stands right now. This is accurate as of right now." And so we have this kind of weird, awkward moment where we look at each other and no one says anything for a few seconds. And then he gets angry and he goes and he picks up a phone and he calls right down to the organization where she worked, gets her on the phone. And as he's on the phone, he's kind of talking real fast. You see the blood flow out of his face a little bit because she's explaining to him on the phone that, in fact, they had restricted her access about a year earlier, and that was keeping her from doing her job. So she found a way to escalate her privileges. She had a special, I think it was an SVC capability to escalate her privileges so that she could just do things whenever she wanted. And he had no idea. And so it's going through this mainframe executive's head is the realization that he had no visibility into how well his security tools were actually working. And this is a really scary proposition. And so we'll do the demo real quick on privileged user monitoring. But just because you have a list of people who are your privileged users, if you're not monitoring that list is what your policy is, it may not be the same. And this is one of the most important things that everyone on the enterprise security side is focused on, because these accounts have the keys to the castle. They can do whatever they want. And so what we do again is, and I'll run it. And so we're going to show just, Chad being a privileged user doing some actions, and you'll see in column 5 here, the RACF special operations will pick them up. But in this case, right, these are the things you need to filter on. These are the things you need the extra microscope on. You need to be able to build reports on this, and you need to ensure that your security policies are working the way they intend. So I just submitted a couple of jobs there, one of which copied a data set and one of which did basically nothing. But the point is that we can see that now, right? Absolutely. And so you get that perfect list. You can click on it. You can, again, filter down to the specific actions that he was doing at each point in time, all the different records, and you have the real, actual ground truth of what privileged users are doing on your mainframe and what they have access to. And this is, again, just one of those critical capabilities that is just fundamentally absent in the core IBM tools. Mm-hmm. And Chad, Awesome. Let me ask, for people not running something like AMI Security, when you're doing your penetration test, you get privileged credentials and you start operating, how many catch you? Once, maybe twice have ever. One time, I think there was a gentleman who was literally monitoring SMF records real time because he expected that we were going to do something like this at some point in time, which is not really sustainable or practical for most, or even them for that matter. And the second one, we got caught one time because a job that we submitted had a logic error in it, and it kept running and running and running and running, which chewed up a bunch of CPU. So we actually got a call from the operations team, said, "Hey, you've got a job out there that's running. Do you mind if we kill it for you?" And I said, "Sure." So they never actually knew that we escalated our privileges, but it did out us as being on the system, but they were only concerned about it because we were using up CPU. Yeah. So we just fixed the problem, toned it down, and then we were fine. It's actually funny in a lot of live cases of mainframe hacking, it's the operations side that catches. That's Wasn't true. that what happened with the Nordea Bank? Wasn't it the operations team noticed that someone was
had account time out. You start using, yeah, right, exactly. Yeah. And it's one of the interesting things right now that's coming up a lot. I'm sure you've heard about it. Is ransomware. Right? It's very, very in vogue topic because a lot of organizations are being hit for millions and millions of dollars of ransom, not counting the tens of millions of dollars that it takes to remediate a ransomware attack, to get your data back, to get back up online, all of those components. And so you do get some questions around ransomware. Is this something that can happen on the mainframe? And Chad, tell us about the time that you built yourself a little bit of ransomware. Yeah, I mean, it's absolutely can, right? There's nothing magic about ransomware. It's really just another way for someone else to have control over your data. And to prove a point, I basically wrote a data encryption program, which is all ransomware really is, and launched it from a PC that I had compromised as a proof of concept. So realistically, I'm just running a data encryption program on the mainframe launched from a Windows PC, which is a lot of how mainframes are interacted with. I mean, so it is absolutely elementary to do this sort of thing. And the only thing that makes it ransomware then is that I didn't give the target system, I didn't leave the keys on the target system, right? I left the encrypted data, but kept the keys with me. And so, it's really a trivial exercise, and it absolutely can and does happen. Absolutely. And what's fun about, you can kind of, as you imagine that, right, there's a job running the mainframe, that's just encrypting every data set. Another thing that Command Center can do here, we don't have a demo set up because I did bring it up to our mainframe administrator if we can run this for a demo, and he laughed at me because I asked him to run ransomware on our mainframe. But what that looks like, right, is you're going to get a flood of logs that the encryption facility is being used to encrypt different data sets. And just like we saw with the password spraying attack, we can set normalization for those kinds of logs for how many data sets are being open, closed, encrypted, right? And you see a spike in that. Was it SMF 14, right, Chad? Is going to be the opens, right? So you see a spike in all of that happening, and you can detect in real time that a ransomware is running through, destroying your data. And mainframes, they're fast, right? Fast. Input-output operations, very fast. So you need an automated capability if you want to stop before it actually destroys all of the data in the environment. And so the next thing we're going to show is automated response. This is part of our vision for what we call a self-securing mainframe, right? The mainframe can secure itself using software. So let's show the automated response capability. Oh, we have one more. I apologize. So before we get to the automated response. Not quite yet, but we'll get there. I was getting very excited. Modify core operating system files. But just play the tape, and I'll talk through this real quick. So one of the things that we're always going to do is either recon and read the core operating system files like the parm libs and that sort of thing, or maybe try to change them. So in this instance, I'm just going in and looking, right? I'm just realized to see if I have access to sys1.parmlib to go in and read the files. I'm just going to go in and do a quick view to see if I have the ability to read it. And lo and behold, I do. Perfect. That's all I need. I'm going to exit back out, and now I can go about my nefarious information. But lo and behold, just that read, what did it do? Did it generate an alert, right? All over here in the command center. Yeah, absolutely. And you saw that state in the last one that went from green to red right as it happens. You can then jump into the tickets. You can see exactly how it's built. You can set the different, you have warnings, you have notice, you have emergency. So you can set your own criteria for what specific actions that you want to take based on the severity of the pre-built alerts. And the software is going to come again with this capability out of the box. Does your normal SMF know the difference between a parm lib and a random data set? Absolutely not. It's just a data set to them, right? But what we do is we enrich every record where we tag these core operating system files because of the information that they hold. And if you were to modify it, the destruction capability that it would have, or persistence, you can actually hijack core operating system files that give you the ability to log back in whenever you want, create new accounts, whatever your coding capability has there. So this is just, again, really important capability of the software. Now we can jump into the fun stuff. Self-securing mainframe. Woohoo! So in this case, what we're going to do is demo one of the capabilities called automated response capability called revoking credentials. But the beauty of how we designed the Security Command Center is you can design whatever automated response actions that you want,
because you build them in a protected status on the mainframe side, and this will just call those pre-approved actions, and it'll just provide a variable. So it'll be like revoke user ID and then variable Chad, right? But you can do things like turn on audit, block IP address, whatever you can code into that action very simply. And again, we'll have a laundry list of out of the box ones for you, will be something that the command center can do to allow it to secure itself. Because this is one of those areas where we have tremendous success in allowing our clients to actually defend against Chad when he's doing a live penetration test. He'll find himself not just detected, but locked out. This is one of my favorites just because of how abrupt and quick it is, right? Yeah. I mean, this is what I love about this one is, and if you're going to stop a ransomware attack, now you have to be careful with automated responses to make sure you test it and get it right. But once you've found one that you believe is the right response to the risk factor for your organization, it is an excellent means of stopping someone cold in their tracks. Absolutely. And in this case, again, a privilege escalation. Should you ever let somebody who does a privilege escalation keep wandering the mainframe, doing whatever they want until someone has time to look into it? Or should you stop that user, do the investigation, then allow them back on? Right. Right. Assume breach, right? Assume breach. Basically, that's kind of the mantra of the world today. Yep. The zero trust framework there. Chad and I talk about zero trust a lot, maybe topic for another session, but let's run this one real quick. And you can see just how fast the mainframe can secure itself using BMC AMI Security Command Center. This is Chad again. He's going to be, this case, I think you're modifying. Yeah, I'm just going to read this library to see if I have access to it. So I'm literally just doing a quick check to see if I have access. And as soon as I hit enter, that's, boom. I mean, it's that fast. Boom. Session canceled. Click V for view. And I'm like, that's it, I'm gone. Now nice. this one allows me to go back in, but we certainly could have it lock the ID out at that point, couldn't we? But as an attacker, I know something's up now, right? Like I realize I've been seen, and I may slow my roll or even not try that again, sort of thing. And as a defender, you just have a great piece of information now where you could pick up the phone and call me and say, why did you try to look in that APF authorized library and see if it was legit? Absolutely. And so again, this is one of those areas where this is what modern cybersecurity looks like. When you have agents that run on your Windows desktop that have the ability to auto block files from running, to auto keep someone from trying to access certain servers, right? You have detection response. It's called endpoint detection response. And in any large organization, that's the basics for what you do on a Windows PC. All we've done is we've taken the same types of cybersecurity capabilities and put it on ZOS, because the mainframe is the backbone of the IT enterprise. It runs core, critical business applications, and if a malicious user was trying to destroy your company, they could do it very easily from the mainframe environment. So take the same things that's already happening at your company, put it on the mainframe, and you will be doing good cybersecurity. So at that point, that does conclude our pre-built demos. I hope that was kind of fun. We are going to be on taking questions. I know this is recorded, but we'll be there in person here shortly to take questions, to discuss any types of different attacks or capabilities. We can discuss how enrichment works and why that's such a critical part of the security process. So these are all good things. Chad, any last words from you? No, just want to thank everybody again, and I look forward to hearing your questions. Absolutely. All right, we'll talk soon. Bye now. はい。前半パートのご視聴ありがとうございました。続いてですね、後半パートに入ります。ここからはですね、弊社の中田、BMC 池畑様へバトンタッチいたします。中田さん、池畑さん、よろしくお願いいたします。はい。皆さんおはようございます。セッション1に続きまして、今度はライブで BMC AMI Security の製品をご紹介していきたいと思います。本日、セッション2のデモをご紹介しますのは、私、株式会社ラックメインフレームサービスグループの中田と、はい、私、BMC ソフトウェア株式会社のメインフレーム担当エンジニア、池畑でございます。はい。
セッション2では、セッション1とちょっと打って変わりまして、内部からの情報漏洩にアクセスしたところを BMC AMI セキュリティの製品って一体どんなことを見せてくれるのかっていうのをちょっとご紹介していきたいと思います。実際に具体的に想定しているのは、悪意のある正規のユーザー、内部漏洩とかたまにありますけども、そういったところに対して重要データが何らかの形でアクセスがあった場合でもすぐにBMC AMI セキュリティ製品が、検知しますよというところを今日は実際にお見せしていこうかと思います。これって実際にはデータベースの監査とかそういうところにも当たるんですけども、リアルタイムで迅速に監査ができる BMC AMI セキュリティの製品というのを今日はデモを交えてご紹介したいと思います。では、デモの前に、まず、簡単に BMC AMI セキュリティの製品について、池畑さんの方から、ご紹介をいただきたいと思います。はい。はい、では僕から、少しお時間をいただきまして、私、BMC ソフトウェアの池畑の方から、製品の簡単なご紹介をさせていただきたいと思います。先ほど、チャド・クリスのデモンストレーションでも見ていただきましたソフトウェアといいますのが、この BMC AMI Security というソフトウェアでございます。具体的に何をするのかといった部分でですね、非常に製品の高度な部分、アラートであったり、自動応答であったりという部分は先ほどのデモで見ていただきましたが、最も基本的なところで申しますと、まずはメインフレーム上、ZOS 上のセキュリティを持った方々のリアルタイムな振る舞いの監視、それから分析をするというのが一番大きなところ。それから、メインフレームにはですね、セキュリティのインシデントに関するところのデータで言いますと、様々、SMF であったり、シスログであったり、様々なものがございますけども、そういったところをインプットにしまして、分析、それから可視化をしていくというのが二つ目の大きな機能というところになってきます。はい。で、次、こちら、今、コマンドセンターであったり、ディフェンダーといった形で画面に表示させていただいておりますけども、これらは具体的な製品名でございまして、今まであまりデモンストレーションを何回かやらせていただいておりますが、具体的な製品名といったところで挙げさせていただけなかったのかなと思っております。大きな製品の構成といたしましては、BMC AMI コマンドセンター、こちらが Windows 上で動く私どもの CIEM、ビッグデータの分析ツールということになってまいります。じゃあ、メインフレーム側でデータを送ってくるのはといったところが、この下にございますディフェンダー。ディフェンダーの ZOS はメインフレーム ZOS の中心とした情報。DB2 と IMS は、DB2 または IMS に特化した情報ですね。を、ディフェンダーとともに、このコマンドセンターといったところに送ってまいります。はい、お願いします。今、見ていただいておりますエンタープライズ全体でセキュリティインシデントを可視化といったところではですね、実際にそのメインフレーム上でどのように動いているのかっていうのもちょっとイメージをさせていただきました。で、まず AMI セキュリティという名前がついておりますけども、まずこの製品については ID 管理、ラクとかトップシークレットとか ACO2 ですね。IBM さんとかブロードコンさんの製品とは違いまして、セキュリティをかけるということではなくて、メインフレームの中に膨大にあります様々なデータ、この中からセキュリティインシデントを抽出しまして、可視化、分類をしていくといったのが中心になってまいります。で、AMI コマンドセンター、真ん中にございます。こちらの方は、先ほどのチャドたちのプレゼンテーションでは右側の GUI、グラフィックですね。この後も右側に同じようなスクリーンでお見せさせていただきたいと思いますが、こちらの方は、オープン系、Windows でデータの分析、それから自動化であったり、様々な可視化を行う製品でございます。で、最終的な目標としましてはですね、やはり、今、お客様の中の IT ソックといったところの観点に見ますと、比較的メインフレームっていうのは孤立している状況なのかなっていうふうに思われるところもあるんですけども、この AMI コマンドセンター、例えばスプランクであったり、エラスティックスタッフであったりといったところに必要な情報っていうのを送信、自由にしていただけますので、お客様が持っているそのセキュリティの管理
全体にメインフレームも含めていただくということが可能になってくるというのが特徴の一つでございます。池田さん、説明の方ありがとうございました。それではこの後実際にデモンストレーションの方を見ていただきたいと思うんですが、今回デモをちょっとさせていただく前に簡単に今回ご用意したデモの環境をちょっとご説明したいと思います。今回の環境は架空のネットバンクシステムというのをちょっと作ってみまして、この中に顧客 DB、口座 DB、支店 DB というのを用意してみました。で、これがですね、一般的には非常にセンシティブな情報でありますので、これの情報が何らかの形で漏洩が起こってしまったら大変な影響がありますというのは皆さんご承知かと思いますが、この重要なデータベースをですね、これから2種類の方法で実際にアクセスを行っていって、それが BMC AMI Securityの製品でどのように、検知していくのかというのをちょっと見ていただこうかなというふうに進めてまいりたいと思います。で簡単に今回環境をですね、BMC ソフトウェア様の、IBM-Z15 上にアプリケーションを配置させていただきまして、これを BMC コマンド、AMI コマンドセンターで検知しますというようなデモンストレーションをこれから進めていきたいと思います。それでは実際にデモンストレーションの方を開始していきたいと思います。それでは、池畑さん、じゃあ、画面を取っていただいて進めてください。画面をいただきます。はい。はい。では、今、画面、中田様の方からお話しいただきました、流れでですね、デモンストレーションを進めさせていただきたいと思います。で、ちょっと冒頭も、申し上げましたが、今回のデモンストレーションは、チャットとクリスがやっているような同じような右側に私どものコマンドセンター、左側にそのアクション元となるものを出して見比べながら進めさせていただきたいと思っております。まず冒頭ですね、最初にご紹介したいなと思っておりますのは、先ほどからのお話で、このコマンドセンターという製品、メインフレーム上の、ディフェンダーが送ってきました様々な SMF であったり、ログといったものを分類いたしまして、整理した上で分析していくというお話をさせていただきました。で、ここでまずちょっと見ていただきたいなと思っておりますのは、コレレーションと申しまして、これはメッセージ、メインフレーム上にある様々なメッセージをこちら、コマンドセンター側に送ってきた際にですね、もうすでにこの AMI コマンドセンター側で、この情報は何の情報なんだというフラグ付けをしているというところのお話でございます。一番上に少し見にくいので大きくいたしますと、all Z all メッセージというのがございます。これは ZOS から来ているメッセージ全体。その中で例えば ZDB2 というのを続かせていただきますと、ここはもうすべて DB2 の情報だけといったところになります。チャットクリスのデモンストレーションの中にもございましたアラートであったりですね、自動応答であったりといったようなところの組み立てる際のデータの元というのはもうこのコレレーションのスレッドの方から情報を引っ張ってきましてですね、で、自由にお客様の条件でアラート等を出していただくといったところの流れになってまいります。あともう一つ、ここでお話をさせていただきたいのが、今この画面に出ておりますダッシュボードでございます。メインフレームから来ているメッセージというのが平文ですね。平文のメッセージに来ておりますけども、それをまず可視化しましょうと。で、目に見える形の可視化をしましょうというのがこのダッシュボードの機能でございます。これは今回のデモ用にちょっと見やすくそうですね。はい。パネルですね。パネルは非常にたくさん用意をさせていただいているんですけども、今回はこのデモ用にですね、必要なものだけをまず集めさせていただきました。これらがですね、まずコレレーション、それからダッシュボードといったところのご紹介でございます。じゃあ次にですね、じゃあ実際のそのデータがどれぐらいのタイミングでやってくるのかというのを見ていただきたいと思います。
今回のチャットプリスのデモンストレーションですね。こちらではもうユーザー ID がゲットできているという状態のデモでした。で、前回のデモンストレーションはですね、実はユーザー ID を探そうといったところも含まれておりました。で、今こちらですね、左側は私どもの TSO のシステムですけども、ちょっとこちらに入ってみましてですね、存在しないユーザー ID というのを入れてみたいと思います。ABCDE01 ですね。といったユーザー ID を入れてみます。このユーザー ID は今システムに存在しませんので、当然、ノットオーソライズドになってまいります。で、もうこの情報はですね、ほぼリアルタイムでコマンドセンター側に通知されます。ちょっと中身を見てみますね。こちら見てみますと、ABCDE01 というのが見えますでしょうか。ちょっと大きくしておくとよろしいでしょうか。はい。ちょっと大きくしてみましょう。はい。見えますでしょうか。はい。はい。という形でですね、ほぼリアルタイムで SMF の情報をこのコマンドセンター側に飛ばしてまいります。で、先ほどの、一つ前のデモンストレーションでございましたように、スパイクというお話でございました。今回はね、一つ、メッセージが一つ来ただけっていう形なので、今、黒になってますけども、これが複数回、短時間に乱発されるっていうことになってきますと、また、そこはアラートといった形で上がってくる形になってまいります。なので、まずはここで見ていただきたかったのは、SMF、これは SMF80 番ですけども、この情報がリアルタイムで降りてきているんだといったのを見ていただきたいという内容でございました。かなり早いタイミングで、検知ができているんですね。ありがとうございます。では、次がですね、アプリケーションを動かしていきたいなと、はい、お願いいたします。こちらがですね、今回、ラック様より提供いただきました、USS で、USS から、DB2 にアクセスをするという、アプリケーションでございますね。実際には JDBC ドライバーを使って、メインフレームの DRDS ですね、動的な、場合に応じていくという SQL アクセスのパターンですね。はい。ではですね、じゃあちょっとですね、カスタマーリストからちょっと中見ていただきましょうか。もうこれはすでにデイビッツを読んでいるパターンですね。もう読んでますね。はい。で、これがですね、どのようにこのディフェンダーを通して、コマンドセンターに来ているのかということで、こちらですね、プランの方から、もうちょっと大きくいたしましょう。プランの方から見てまいります。実行済みデイビッツプランですね。で、ベストサーブですね。はい。26秒前ということなので、今、このエスケール発行した分の、統計情報が降りてきております。はい。こちらですね。そうですね。はい。で、こちらはですね、これ見ていただきますと、SMF101 番。はい。DB2 の SMF って100、101、102ってなりますけども、これもやはりリアルタイムで持ってきて、情報の提示っていうのをいたします。で、これをちょっと見てるだけですと、今回のこのシステムの場合はですね、DB2 のトレースっていうのは SQL トレース入れておりませんので、じゃあちょっとその何かイレギュラーなことがあったときにどのようにこのコマンドセンターとディフェンダー側では表示されるのかっていうのをちょっと見てみたいと思います。はい。例えばですね、全くないユーザー ID を入れてみたいと思います。Z が6つ。そうしますと、これ DB、今回のこのシステムの場合は、DB2、DB の中にユーザー ID とパスワードが入っていますので、ないといった答えが DB を読んだ上で返ってまいります。そうですね。でこちら見せていただきますと、はい、これは、あれですね、SQL エラーとして、そうですね。されているパターンですね。はい。はい、でこちらの方はですね、トレース IFCID361 番、はい、といったところから情報を取ってきております。はい。
取る情報というのはお客様によって様々でございますので、システムによって必要な情報っていうのをメインフレーム側で取って、コマンドセンター側で分類分析をしていただく、そういう形になります。はい、じゃあ、あれですかね。アプリケーションから見たときの SQL アクセスの検出っていうのは、なんとなくこう見ていただけたと思いますので、はい、次はちょっとユーティリティの方をちょっと実際動かしていただきましょうか。承知しました。少々お待ちください。今回、中田様の方からいただいております話で、DB2 のアプリケーションの情報の確認と、あとはデータ漏洩の事前のチェックというお話がございました。でですね、DB2 に関しましては、DB2 のリージョン自体はかっちりセキュリティかかりますし、それはラックであったり、といったところのセキュリティ、内部セキュリティもかっちりしております。ただ、やっぱりアンロードっていうのはですね、一つ、そうですね。セキュリティ上の非常に、あまりよろしくない。とはいえ、業務上絶対必要である。といったことなのかなというふうに考えています。ですので、この部分もユーティリティですけども、SQL アクセス同様に、誰がどういう重要データをアンロードしているのかっていうのは見れた方が非常にそうですね。はい。ということで、今、画面に出させていただいておりますのが、これがアンロードの JCL ですけども、流してみたいと思います。はい。お願いいたします。はい。データ1件ですので、非常に高速に終了いたしました。はい。こちらですね、出しまして、DB2 ユーティリティと書かれていますけども、こちらにですね、DB2 ユーティリティの情報を収集した分の、パネルがございます。こちら見ていただきますと、ユーティリティスタートとユーティリティエンド。これもやはり SMF でございますけども、情報を引っ張ってまいります。はい。細かい内容でございますけども、まずユーザー ID ですね。これは私のユーザー ID ですけども、ユーザー ID、きっちり入っております。で、ジョブ名が、私のユーザー ID に01をつけたものですね。はい。で、オブジェクトネームということで、テーブルスペースの名前もきっちりと保存をされています。はい、でこちらはSMF102 番ということでございますけども、やはりこちらもですね、頻度であったり、それから誰が流す、例えばシスアドミンの人が流しているのか、それとも権限ギリギリ持っているんだけどもユーザーの方々が流しているのか、そういったところは後々の検知っていうのも非常に容易になりますし、何より今ですね、リアルタイムに今誰が何をしているのかっていう検知をするのが、そうですね。思います。こちらが、アンロードからの、情報でございます。で、デモンストレーションの、最後に、なってしまいますが、最後のデモンストレーションと言いますのが、こちらですね、このアンロードでシスレックというところございますけども、実際にこの DB2 のアンロードを実行いたしますと、このシスレック00、私のユーザー ID.syslec00 っていったところに情報を書き込みます。そうですね。ここに順編成ファイルで、その DB の中身がここにのデータセットに置かれているという状態ですね。はい。はい、ということはですね、DB の中に個人情報があるのであれば、このシーケンシャルファイルの中にも当然個人情報が入っています。もちろんそうですね。はい。これをですね、ちょっと誰が見たのか。はい。本来、セキュリティ上権限を持っていたとしましても、アンロードされた DB の、シーケンシャルファイルを、じろじろ何回もアクセスするっていうのは、これもまたあまり、良いことではないと。そうですね。なので、ちょっとこれを見ていただきますと、はい、こちらにですね、対象のデータセットがございます。中身を見てみたいと思います。はい。私の名前があるんですね。はい。これは先ほどの IP バンクという、システムのですね、カスタマーのテーブルです。ですので、これはこの中には個人情報たっぷり入っているということですね。今、中田さんの情報がここに見えておりますけども、中田さんの個人情報が入っているということです。じゃあ、これ、
コマンドセンター側でどう見えるかということですが、こちらもですね、ほぼリアルタイムに情報を下ろしてまいります。はい。これも見にくいので大きくしたいと思いますが、そうですね。はい。はい。こちらですね。はい。ちょっと中身を見てみたいと思います。そうですね。でこちら、見ていただきますと、これは、ファイルのアクセスの情報の SNF から情報を拾っています。でかつ、DB2 の、アンロードで一般的によく使われる、データセットのフィルターですね、を付けさせていただきました。で、アクセス、した段階でですね、こちら MVSHYI.SYSLEC00 これと同じものですね。これを見たのが、私、池畑はじめで、アクセスした時間がここに表示されるという形になります。これはSQL アクセスではなくて、実際にデータベースからアンロードして、純編成ファイルになっていったとしても、結局中身は個人情報ですので、はい、何らかこういう形でアクセスしたということが検知できるというのは非常に好ましい機能ではありますよね。はい。はい。で、これらですね、今回のこのデモでは、SNF であったり様々な情報をこの AMI セキュリティでリアルタイムに、今までバッチのレポートとかで夜間に出していたような、後追いの、対応していたものをリアルタイムに見れるということを、中心にご紹介をしてまいりました。で、これにかつですね、前半のデモンストレーション、チャド・クリスのデモンストレーションでございました、アラートであったり、自動の応答といったものを、この今、あるダッシュボード等に加えていくことによってですね、人間が見ていなくても何か問題があったらすぐアラートで自動的な応答が出せるといったような、セキュリティインシデントの、環境というのが作成できるというのも一つの特徴でございます。はい。デモの方を5つほどご覧いただきまして、AMI セキュリティ、AMI コマンドセンター、が実際どういうふうに捉えたかというのは、実際の見ていただいて体感できたかと思います。セッション1と違って、ちょっとセッション2はちょっとその情報漏洩だったりとか、そういったところをフォーカスして、デモの方を進めさせていただきました。セッション1、セッション2でちょっと違う観点からですけども、それぞれ何らかメインフレームに対して脅威なり、何なりっていうところに対して迅速に検知ができます。というところを、見ていただけたのではないかなというふうに思っております。それでは、こちらの方のデモの方は終了させていただきたいと思います。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。はい。中田さん、池畑さん、ありがとうございました。実際のホストの画面と、あと AMI の、製品のダッシュボードですね、が横に並んでいましたので、日々メインフレームの運用されている方から見ると、非常にイメージが湧きやすかったのかなと思います。ありがとうございました。はい。こちらからはですね、QA セッションに、入らせていただきます。海外よりですね、チャド・クリスもリアルタイム参加していますので、日本語通訳交えてご質問にお答えいたします。前回のウェビナーでペンテストであったりアセスメントのお話をしている関係だと思うんですけれども、これに関連する質問を2つほどいただいています。では通訳和田さん、よろしくお願いします。はい。Okay, now we'd like to get into the Q&A, and we have some questions concerning pen test and assessments, for example. はい。質問の1つ目なんですけれども、ペンテスト、メインフレームのペンテストやアセスメントですね、に関して、どのぐらいの頻度で実施するのが良いか、適正かというご質問をいただいております。いかがでしょうか。Okay, the first question concerning pen test and assessment is that what will be the appropriate frequency we will implement the pen test or assessments? Is there any advice from you? Hello? Do you hear me? Hey guys, Yeah, Chris Perry here. Okay. Chad Rickensrud is having a little bit of trouble getting in, so I will jump in and answer this question. Okay. So in general,
when it comes to doing these assessments and penetration tests, you want to build it into your battle rhythm to have it on an ongoing basis. So the assessment generally comes first. It's going to set your baseline for your entire environment. But when you start moving on to penetration tests, it's rare that you'll pen test the entire mainframe at once because it's just too large. So you might focus on a specific LPAR, specific subsystems, specific areas. So what you want to get into the battle rhythm of doing is doing those over time so that you don't go multiple years without testing the same penetration test once. はい、まずですね、すいません、ちょっとチャドの方が、接続がちょっと良くないようなので、クリスですけれども、私の方から、ご説明をさせていただきます。で今のご質問なんですけれども、まず基本的にはですね、これ継続的な形で行っていく必要があるということで、まず最初にですね、まずアセスメントを行っていく。これはベースラインに対してのですね、アセスメントをまず行っていただいて、それからその後ペンテストということになるんですけども、今のご質問というのは一応頻度ということだったんですが、基本的にはメインフレームの場合はですね、これはかなり規模が大きくなるんですけれども、これをやはり一度に行っていく、例えば R パーであるとかサブシステムであるとかですね、こういった広範なものがありますが、これをですね、ペンテストアセスメントに、の後にですね、一度に行っていくような、そういったことが一つやり方としてあると思います。Okay? ありがとうございます。我々の方もですね、セキュリティのアセスメント、診断サービスと呼んでいるものがありますけれども、やっぱりお客様が大きな技術的変更をですね、追加した後にですね、本当に問題なく動くかというところで、リリース前にやるようなケースが多いんですけれども、海外の事例としても同じようなイメージですかね。Yeah, so for example, and LAC also offer the service of our own diagnostic checking and assessment service. And we basically recommend to implement that kind of a service. In our case, that's after any major change or an update or something have been done in the system environment, but it's quite similar also for the other overseas clients. Jad, do you want to take that one? I apologize that I didn't really quite understand the question. Could you repeat it? Yeah, and the question is that the first question is that what would be that a recommended frequency of implementing assessments and the pen test, and now that the LAC system also have its own proprietary and diagnostic system checking services, and they mainly just usually implement that the services after some major change and the part of the customers and the environment is made, and we recommend to do that or that kind of things. But what happens in the other overseas customers in the case of BMC? Yeah, I got it. Thank you for repeating that. So as far as how often should they occur, a lot of corporations do this annually, once a year, some twice a year. And we see that the ones that do it twice a year tend to be a little more, have a little better security posture than the ones that do it once a year, because inevitably their security settings drift after changes and product installs and updates. If you want to translate that, I'll answer the second half of the question. Okay. 先ほどもございました、頻度の部分についてもちょっとすいません、ちょっとコネクションが悪くて今ジョインいたしましたけれども、基本的にはですね、年に一度、という形でアセスメントあるいはペンテストという形で実施されるというのが平均的な頻度じゃないかと思います。でこれ年間2回というケースもありますけれども、これはセキュリティ上はかなりベタな形というふうに考えていただいていいと思いますし、今お話のあったように、特に例えば、環境に大きな変化があって何か新しいものをインストールしたとかですね、アップデートしたとかですね、そういった大きな変更になったときに、その機会に行うというようなこともやはり海外でも同様かというふうに思っております。ありがとうございます。少しお客様側に目線を当ててみたいんですけれども、我々のセキュリティ診断に関しては、いわゆる IT の部門の方とご一緒して、要件に関しては、例えばリスクや監査の部門のお客様が出すと、そういったスキームでペ
ペンテストアセスメントが実行されるんですけれども、こちらも海外、メインフレームにおいても同じような体制で望まれるものでしょうか。The next question is about how then actually this assessment and pen test is implemented in the overseas customer. In our case, and in Japan, when we offer our diagnostic service to our domestic customers, we work together and we work together with IT department or IT teams when actually implementing this assessment and the pen test. But when it comes to requirements, we work closely together to confirming the requirements from the risk management team or the auditors team, audit teams on the part of the customers. Is that of the teams or how they exactly the same also in the overseas customers and implementing these assessments and pen test? It is the same. We work closely with all of the stakeholders at the target corporation, whether that be risk team, audit team, potentially the information security team. Even though the assessment and pen test is a sort of standardized product, we want to know ahead of time what their goals are and if they have anything special that they require us. As an example, sometimes we have companies who have specific government regulations that they need to make sure that the final result addresses something specific on those regulations. And so we will make sure that in addition to what we do, that we make sure that we answer these questions. If they've got specific questions up front that they want answered, we'll make sure that we answer these questions. And we do that by partnering with those teams that you mentioned. 基本的にはですね、体制としては、あるいは実施していくアプローチの仕方は全く今お話になった通りでございます。で、基本的にはですね、ただ関連する全ステークホルダー、ですね、関係の方、チーム、こういったところには全てやはり関わっていただくというのが基本だと思います。これは今お話になったリスク管理のチームだったり、監査のチームだったり、あるいは情報セキュリティですね、インフォメーションセキュリティのチームであったりですね、こういった関連のチーム全体と共同してやっていくということになります。で、非常に重要な点としてはですね、まず事前に実施する前の段階で具体的にこの監査のアセスメントあるいはペンテストはどんな目的のために行うのかということを明確にまず合意した上で確認して実施していくということです。で、そこの部分で関連するチームの方々からもしっかりと確認をさせていただくということになりますが、場合によってはその特定の要件、あるいは特定の目的があるケースがあるんですね。例えば、固有の何か個別のですね、公的な何か規制であるとか、法的なものに準拠しているかどうかというところを確認するというところが非常に大きな目的であれば、それをしっかりとまず確認した上で、その特定の目的に終了した後にお答えできるような形で行っていくと。こういったところにも注意をして準備をし、実施をしております。ありがとうございます。はい。ではですね、1つ目のご質問に関しては、はい、頻度とかタイミング、体制に関するご質問は以上でございます。That's a very first question. Thank you very much. はい。はい、で2つ目の方なんですけれども、少しですね、観点が変わってですね、今度ご紹介していただいた脆弱性のアセスメントのところですね、の実施の期間であったり、あと金額と料金体系といったようなところのご質問がいただいておりますので、コメントをお願いできますでしょうか。Okay, so the second question is about this assessment, vulnerability assessment you introduced today. And the question is that, would you be a little bit specific about that, the specific period of time that is necessary for implementing these vulnerability assessments, and also that the price? Okay, would you be a little more specific about it? Absolutely. So the time is based on the scope. And generally, the unit of scope is one LPAR, so one mainframe server, one LPAR. And we recommend that most organizations start with one LPAR, production LPAR, to do the pen test or the assessment. That helps them understand the process and whether or not it then would be beneficial for them, to do more than one LPAR, because often many LPARs are the same. So sometimes maybe you don't need to do all the LPARs, maybe just one or multiple if they are
very different applications. As for the price, you have to work with your local BMC or potentially for exact pricing in country. And the time that it takes, generally speaking, is about, we say from start to finish between 4 to 6 weeks. And this is assuming one LPAR. It will be more for more. 2 weeks of getting information from the system, and then another 2 to 4 weeks for doing analysis and building the final report. 今のご質問どうもありがとうございます。まず一つですね、お答えする前にベースとなってくる考え方っていうのはですね、基本的にはまず単一の一つの LPAR、というのが一つのユニットになりますので、このユニットを別にを元にして、どのくらいスコープですねが、大きいのかというところで期間というのは変わってくるというふうに考えていただきたいと思います。ただ、基本的にはですね、まず最初は一つの単一の LPAR について実施をして、そこからですね、具体的に必要があれば複数のものに拡大していくというやり方が普通だと思います。これは基本的には同じ LPAR が複数あってもですね、共通のものが場合が多いということと、あと特定の何か別のアプリケーションがあるような場合については、そこで少しスコープを広げたりということが必要になってきますが、基本的な期間であったり価格のユニットになるのは LPAR 単位ということになります。で、価格についてはですね、こちらはそれぞれ各国の BMC、あるいはこちらではラック様であったりですね、こういったところの価格体系というのがあると思いますので、そちらにご確認いただきたいんですが、期間につきましては、ざっくり申し上げて大体4週間から6週間、これは1L パーにの場合というふうに考えていただきたいんですけれども、4週間から6週間でございます。約最初の2週間で情報収集を行い、その後の2週間から4週間の間で必要に応じた分析、それからレポーティングですね、まで行うというところが一般的な必要な期間でございます。以上でございます。ありがとうございます。我々の方もオープン系のシステムの、プラットフォーム診断をメニュー化していますけれども、その際に単位となるのが IP なんですね、グローバル IP ですね。なので、ものは違いますけれども、LPAR 単位で診断をされるということが分かりましたのと、あと期間に関しても1ヶ月程度ということなんで、我々はIP 数の数にもよるんですけれども、やはり似たような期間でですね、アセスメントから診断の報告書を最後お客様に納品するというところまでをですね、サービスとして展開していますので、そういった意味ではですね、このセキュリティのアセスメントという観点ではですね、同じような形で進んでいくのかなというふうに理解をいたしました。Thank you very much. And we also offer our own LAX and open system platform assessment service. And our unit for the assessment is each for the global IP. And you mentioned it's for each LPAR is a unit, so it's quite similar. And it also takes about a month, and it's also with a similar in the operating and implementing these services. Okay, we understood well. Thank you very much. Thank you. Thank you. もう一点ですね、先ほど、代表的な LPAR をまず選定して、そこから範囲を広げていくようなお話があったと思うんですけれども、サブシステムですね、例えば CICS、DB2、MQ といったようなところに関しても、やはりその範囲として広げていく意義というのはありますでしょうか。Okay, and this is the following questions, and you mentioned about the unit for the scoping is the one single LPAR first. Let's start with it, and we understand that, and before expanding the scope further. But when it comes to the subsystems like a CICS, a DB2, MQ, and what happened with it? Also, we have to think about the single LPAR would be the starting points. Yes, so that's a good point, and thank you for asking that question. Generally, one LPAR means one ZOS system and one instance of like the ESM, say RACF. In addition to that, though, we can add and scope CICS, DB2, MQ, IMS, all of those large subsystems along with it. We can add those to the scope if required. The base scope is ZOS and Unix system services and network.
and the security ESM? こちらの、はい、非常にいいご質問をいただけたと思います。先ほど申し上げましたように、L パーの単位、申し上げておりますが、これが、ワンインスタンスですね。ラック F で言えば、ESM という単位になると思いますけれども、ここを想定しておりますので、非常に規模の大きなサブシステムですね。今お話になった CICS であるとか、DB2MQ であるとかですね、IMS であるとか、こういったものについてはですね、ここに加えて実施していくというような形で考えておりますので、基本的にはベースになるのは最初のこの ZOS と、この部分ということが、これが一つの L パー単位ということですので、そういう意味ではお話になってサブシステムの規模の大きなものについては、さらにそこにスコープを拡大してという形で対応していくというふうになると思います。ありがとうございます。Thank you. ではですね、ご質問が以上のようですので、残り10分ですので、クロージングに入らせていただきたいと思います。Okay, that's all the question we had so far, so I'd like to move on to the closing of today's session. Thank you very much. ありがとうございました。Thank you very much, and Chris and Chad, thank you. Thank you. Yes, thank you. ありがとうございました。はい。本日ご準備させていただきましたコンテンツは以上でございます。3回にわたって、累計4回目ですけれども、3回にわたってメインフレームセキュリティのオンラインセミナーをですね、開催させていただきました。前回と前々回のウェビナーもですね、録画をしていますので、共有も可能ですし、あとはですね、対面のセッションでさらに深く掘り下げするといったところのアプローチも可能でございますので、ここに関してはですね、我々と BMC さん、ワンチームとしてですね、フォローアップをしてまいりたいと考えておりますので、ぜひともお声掛けいただけますと幸いです。はい。ではですね、今アンケートの QR 移しておりますけれども、可能であればですね、アンケートご回答をお願いいたします。長時間ご視聴いただきありがとうございました。前回もお話ししましたが、日本国内、そして我々ラックにとってもですね、未知の領域であるメインフレームセキュリティについて、また少しですね、皆様に課題定義することができたのであれば幸いでございます。忌憚のないご意見をアンケート上でいただければと考えております。はい。BMC 様と我々ラックはですね、引き続きメインフレームでの協業を強化してまいりますので、すでにですね、弊社のソリューションとしていますコストの分析、最適化のサービスも含めてご提案の機会を頂戴できますと幸いでございます。引き続きよろしくお願いいたします。本日は長時間ありがとうございました。